Hnub no na yog hnub zoo caij zoo nyoog zaaj sawv lawm. Thaum no yog thaum 5 teev yuav los 6 teev sawv no, sawv sab kawg nto ntuj plawg li na. Peb mus saib na, coj mej peb mus saib ua ke, saib nws mus sau rau qhov twg. Cov nyuam, tus koj hu cas na? Zaaj no puas yog? Ob tug na, tab sis tus saum ntej ces kuv tsis zoo tuaj tus xwb. Sawv mus li no, mus ntxa puag ntsag lub paag no. Ntsag no muaj ib lub paag na, ntsag no, ntsag tus kuv xoov no muaj ib lub paag na, muaj lub paag ces nws sawv tom tus dlej no. Lus nra na, cov kwv tij, peb saib kiag. Tus txiv ces nws pluj tag lawm, tshuav tus nav xwb na. Tam sim no ces nws ntxa rau qhov chaw nuav. Cia lwm hnub lwm naj lwm zaug saib zoo caij zoo nyoog ces saib puas rov qaab sawv dua na.